Kalahngan. Mwohn atail pahn doula, I men kasamwo kupwur kan koaros me pahn iang patehng de kaweid mwotomwot wet. Ahi pahn peki kitail koaros en ehupene kitail kapakap peki sawas en Kauno pwe en kak sewese komwi oh ngehi mehlel ni ansou me kitail pahn ehukipene kaweid mwotomwot wet. Kaweid en rahnwet pahn pid tithes, de eisek ehu, de meirong. Kitail ehupene kitail peki sawas en Koht. Koht manaman, Koht lapalap, Koht ieias, I pil pwurehng poaridi sang komwi nan kuloak wet, Maing Sahm, pwe en wia ahi kaping mwuledek ong komwi pwehki sapwellimomwi kalahngan me poatopoat, Maing Samat Koht, ansou koaros ong aht mour. Maing Koht, se pahn doulahng nan sapwellimomwi kaweid me pid eisek ehu de meirong, Maing Sahm. Sansal me se sohte kak wehwehki, se sohte kak alehdi mengihtipe de kaudiahlpe, ma Ngenomwi Sarawi sohte pahn iang. I peki Ngenomwi Sarawi en ketin kamaraini ie, kamaraini riei kan koaros me pahn iang patehng video wet, pwe soahng koaros me se pahn alehdi, Maing Sahm, a Ngehno en kak, Maing Samat Koht, sewesehkin kit, pwe sen kak wehwehki oh sen kak kamehlele oh sen kak peikiong, Maing Sahm. Kalahngan en komwi, Maing Sahm, oh kapinga mwaromwi. Soahng kan me pahn wia mehn kerempw de tiesamwo ehupene wet, Maing Sahm, I doadoahngki manaman en mwaren Sises, I irehdi kauwehla kamwomwala, I ahi kapakap, Maing Koht, me kupwuromwi en ketin pweida. Bless aramas koaros, Maing Sahm, saleng koaros, Maing Sahm, mahs koaros me pahn iang patehng video wet. Maing Koht, kaping, lingan oh wahu en mehkoaros I kapwurehiong komwi ni mwaren Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan, atail kaweid en rahnwet pahn pid meirong oh eisek ehu. I men ekis kaweidkin kitail dahme Pwuhk Sarawi mahsanih me pid meirong oh eisek ehu. Ni ansou me Kauno Koht malipe mehn Israel kan sang nan Isip ong nan sapwen inou, oh ni ansou me re lel pohn nahna Sainai, Kauno Koht ketikihong Moses kosonned 10. Kosonned 10 wet iei kosonned ieu me pahn sewesewese irail, kakahluwa irail, kaukaunop irail, awiawih ketidohn Sises Krais pohn sampah wet. Eri ni ansou me Moses ale kosonned 10 wet, irail tepda wie doadoahngki kohkohdo, oh lel ansou me Sises Krais ketido pohn sampah wet. Nan Madiu irelaud 22, iretikitik 37, Sises Krais mahsanih, a Sises ketin sapeng, ke pahn poakohng Kauno ahmw Koht sang nan kapehdomw unsek, sang ni ngenomw unsek, sang ni omw lamalam koaros unsek. Ih met kosonned me keieu lapalap oh kesempwal. Keieu lapalap oh kesempwal. A me keriaun kesempwal me rasehngete met iei, ke pahn poakohng mehn mpomw duwehte omw kin poakohng pein uhk. Kosonned riau pwukat iei me poahsoanehda pelien kosonned en Moses oh padahk en soukohp ako. Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail me kosonned riau wet ih poahsoan en kosonned kan koarusie. Padahk me soukohp kan wie padapadahngki sang nan Genesis, Exodus, Leviticus, Number kohkohdo, ih kosonned riau wet me poahsoanehda. Kitail en poakohng Koht ngenitail unsek, loalatail unsek, atail lamalam unsek, oh atail kehl unsek. Kahrepen Koht ah peki kitail en poakohng ni soangen irair pwukat koarusie, pwe kitail wie papah Koht emen me sohte kak doadoahk wasa ieu me sohte pahn kaun. Eri I men pwurala oh sewesehkin kitail atail kehl. Atail kehl, kehl en paliwaratail, Kauno Koht me ketikihong kitail kehl wet. Kauno Koht me ketikihong kitail loalokong me kitail wie doadoahngki, koahiek de soahng koarusie, Kauno Koht me ketikihong kitail. Ih wasao me Kauno Koht pekipeki wasaht, kitail en poakohng ih ni atail kehl. Pwekida? Pwe Koht men bless kitail, Koht men kapai kitailda. A ia mwomwen atail pahn poakohng Kauno ni atail kehl? Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Malakai irelaud 3, iretikitik 8. E tepkihda kilelen peidek ieu. I ahpw uhd keinemwe, ia duwe, me pwung aramas emen en pitih Koht? Malakai 3:8. Soh, ahpw kumwail kin pitipitih ie, ia mwomwen amwail kin pitih ie? Sang ni mwomwen amwail meirong eisek ehu en amwail pai oh pil amwail meirong teikan. Kumwail koaros rialahr pwehki tohn wehi wet koaros kin pitipitih ie. Kumwail wahdo nan tehnpas sarawi eisek ehu en amwail dipwisou kan koaros, pwehn mie mwenge tohto wasao. Kumwail song duwen ei manaman oh kumwail ahpw pahn kilang ma I soh pahn ritingadahng kumwail dipwisou kesempwal en nanleng oh kamwerehdiong kumwail soangen kamwahu kan ni wehio me lao. I sohte pahn mweidohng mensiong kan en kauwehla amwail mwetuwel kan, oh amwail tuhkehn wain kan pahn wahn mehlel. Eri tohn wehi kan koaros pahn kahdaneki kumwail meid pai, pwehki sapwamwail kan e pahn wiahla wasahn kousoan mwahu ehu. Pein Kauno Koht mahsanih kitail en wahdohng ih atail eisek ehu, de percent 10 en atail pai. I patohwan kamehlele me rahnwet komwi oh ngehi dahme kitail wie momourki, kitail wie momourki mwohni. Ih mwohni me kitail wie momourki, ih me kitail pwainki soahng koarusie. Oh uhdahn Koht uhdahn men bless kitail wasao, e men kitail en naitikihla diren mwohni. Ahpw wiepen Koht en kak kapaikitailda wasao, kitail pahn anahne kitail en peikiong sapwellime mahsen. Pein ih mahsanih kumwail wahdo nan tehnpas sarawi 11 en amwail pai. Met me wehwehki ma I pahn kin wihk riau payday tala 100, a uhdahn tala 10 nein Koht, a tala 90 nei. Kaidehkin pwehki Koht anahne tala 10o. Ahpw ihte wiepen Koht en kak kaunda atail kehl. Pwe Koht en kak kakaun ahi kehl, I en kak kasalehiong Koht me ih me kaun ahi kehl, uhdahn I pahn anahne wahdohng percent 10o. Pwehkida? Pwe en kak kapaikin ie. Keriaun ire kesempwal me sansalohng kitail wasaht, ia wasa I pahn wahla ie ahi 11? Nan Pwuhk Sarawi en wai o kaweidkin kitail storehouse. Storehouse wehwehki nan mwetuwel kan, pwehki mwetuwel me re kin momourki ansouo, irail kin wahla arail dipwisou kan nan arail wasahn nahk. Wehwehki mwetuwel ieu de wasahn nahk ieu me re kin mwengemwenge sang loale, a ih wasao me re kin, ih wasao me Kauno Koht mahmahsanih. Wehwehki ia wasa komw ipwidi ie, ipwsapahl, ia wasa komw mweidohng Krais omw mour. Mehnia mwomwohdiso, ihs me sewesei komwi pwe komwi en mweidohng Krais omw mour, ih wasao me wia omw storehouse. Oh ih wasao me uhdahn ke pahn anahne wahla ie omw 11. Kilang, Kauno Koht men pwurehng kapwurehiong kitail me Kauno Koht sohte anahne neitail mwohni, kitail me anahne sapwellimen Koht kapai. Ahpw kitail en kak ale kapai wet, uhdahn kitail anahne wahdohng nan tehnpesen Koht. Nan wasahn wadawad wet, pein Kauno Koht mahsanih, kumwail, kitail en dehr kasongosongih Koht. Pein Pwuhk Sarawi mahsanih. A nan wasahn kaweid wet, pein Kauno mahsanih, kumwail song ie. Kumwail song ie, I pahn wadekohng kitail. Kumwail, iretikitik 10, kumwail wahdo nan tehnpas sarawi 11 en amwail dipwisou kan koaros, pwehn mie mwenge tohto wasao. Kumwail song duwen ei manaman oh kumwail ahpw pahn kilang ma I sou pahn ritingada kumwail dipwisou kesempwal en nanleng oh kamwerehdiong kumwail soangen kamwahu kan ni wehio me laud. Wehio me laud. Pein Kauno mahsanih, kumwail song ie, kumwail wahdo, kumwail en song, kumwail kilang, pwe I pahn ritingada wenihmw en nanleng oh kamwerehdi kapai ieu ni wehio me inenen laud, me siksang, me depesang. Pwehkida? Pwehki en kak itarohng komwi, itarohng omw peneinei, oh pil kak itarohng komwi, komwi en sewesehki mehteikan. Kaidehsang e mahsanih me e pahn silehsang kitail mehn kawo. Kilang, nan Sohn 10:10, Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail me lipirapo kohdohn kauwehla, kemehla oh pirapahla. Lipirapo kohdohn kauwehla, kemehla oh pirapahla. Soahng siluh me e wiewia. E pirapirapa, e kaukauwehla, e kemekemehla. Ahpw nanpwungen soahng siluh wet, soahng ehu me e adaneki lipirap. E sohte adaneki soun kemehla de killer, e sohte adaneki soun kauwehla destroyer. Pwehkida? Pwehki lepwlaud en ansou e wia pirapirap. Kompoakepahi, I men kamehlelehiong komwi me uhdahn komwi konehng kolokol kapai laud de nsenamwahu de omw anahn kan koaros konehng apwalih, kahrepen ah soh pwehki lipirapo wia pirapirap rahn koaros. Ih kahrepen ah adaneki lipirap pwehki rahn koaros e pirapirapai kitail. Wiepe ehute me lipirapo pahn solahr kak pirapa komwi oh ngehi, ni atail pahn waunekihong Koht 11 en atail pai kan koaros. Ma kitail pil pahn kapwurehla kupwuratail oh medemedewe mwahu, mour wet kitail kin nda me esingek tohto me kihong kitail. Kitail kin nda me sampah sapwen Koht, kitail kin nda me kehl wet sapwen Koht me ketikihong kitail. Ahpw e peki percent 10, ihte me e peki. Oh ma kitail pahn ketikihdohng ih percent 10 wet, likihong ih percent 10 wet, a inou riau me sansal wasaht. Keieu, e pahn ritingada kamwerehdi ire keriau, e pahn silehsang mehn kawo. Ni ansou me Kauno Koht pahn silehsang mehn kawo en doahke atail pai kan, sohte pak ehu mehn kawo pahn kak pirapa mehkot sang rehmw oh rehi. Eri e inenen kesempwal ong kitail, kitail en likihong Koht ire wet. Atail meirong e poahsoanda pohn atail poakohng Koht. Nsenomw, depe me ke men meirongki. Ma ke men meirongki sent 25, tala 1, tala 5, tala 10, tala 20, tala 50, tala 100, nsenomw. A atail 11 uhdahn e poahsoanda pohn kapai kan me kitail kin dihdier nan ehu rahn. Ih ehu kaudok pil kesempwal met. Pwehki ni ansou me I pahn ale nei mwohni, sohte me men ese tala depe I ale. Ngehi me wehwehki mwohni me aramas kapaikin ie de ahi payday de me I diar de soahng sohte lipilipil sang nan ahi business. Ngehi me ese amount. Oh Kauno Koht me ese. Ma I pahn kak likihong Koht kapai me ketikihong ie, a ih wiepen Koht ah pahn kak kalakalaudehla. Pein Kauno Koht mahsanih, ma kitail pahn kak likilik ni mehkot tikitik, a ih principle en lalaudila, dene ni mehkot laud. Eri kompoakepahi, inenen kesempwal ong kitail, kitail anahne kitail en likih sapwellimen Koht mahsen. Dahme I men kairkihla sawas mwotomwot wet. Nan kapikipik koaros me Koht kapikada pohn sampah wet, sapwellimen Koht mahsen me kapikada soahng koarusie. Kahrehda kitail pahn kak diar mahsen en Koht nan kepikipik kan koarusie. Karasepe, memiap ieu, pil mie 17 mihmi nan memiapo, iei weren memiapo. Kitail pahn anahne ale memiapo, mie kentail, mie me kitail pahn kihsang kilio kapwurelahng nan pwehlo, a mie me uhdahn kitail pahn anahne padokedi, iei were ko pwehkida, pwe kitail en pil kak kang memiak lakapw de pali, de popousehla. Eri ihte duwen pai kan koaros me Kauno Koht kin kapkapaikin kitail. Dahme keieu kesempwal kitail ni atail ehukipene ire wet, e konehng mehlel kitail en peikiong oh tepda idawehn. I kak testify manaman en Koht oh kalahngan en Koht nan 17. I popousehiong kumwail 17, poahsoan pohn ahi kilangki mesei oh pein pwuriamweikihla sapwellimen Koht kalahngan, sapwellimen Koht manaman me e kasalehiong ie nan 17. Kauno Koht en kapaiada sapwellime mahsen oh kapaiada kumwail kan koarusie me iang patohng. Kalahngan.